Elle était morte discrètement, comme elle avait vécu. Jean, son époux, un homme simple et sans apprêt, un homme rond au regard tranquille, l'avait quittée un moment dans son agonie, tandis qu'elle était calme enfin, pour aller goûter à la fenêtre la douceur de ce matin d'été et laisser couler ses larmes librement, sans risquer, au cas où Madeleine eût encore ouvert les yeux, de la troubler, elle qui s'inquiétait toujours si vivement de la peine des autres. Quand Jean revint, elle ne respirait plus. Assis maintenant sur le bord du lit, tout près d'elle, il mit un instant à s'en apercevoir. Le visage de Madeleine était tourné vers le mur. Jean n'en fut pas étonné. Il la connaissait si bien. Dans sa profonde pudeur, présente encore dans son inconscience même, Madeleine avait cherché à dissimuler sa mort. D'une extrême faiblesse, elle n'avait pu que tourner la tête. Jean demeura un moment immobile avant de se décider à retourner doucement le visage de Madeleine vers lui. Puis il la regarda longuement, dans ce silence désormais définitif auquel il allait devoir s'habituer, ce silence qui signifiait à présent que Madeleine n'était plus là et ne serait plus jamais là. Jean pensait à cet instant précis où la mort avait emporté Madeleine sans qu'il le sût. Comment avait-il pu laisser lui échapper cet instant-là? Pourquoi avait-il fallu qu'il s'éloignât de Madeleine et la laissât seule au moment même de la fin? Pas un gémissement, pas la moindre agitation. Un instant comme un autre, semblait-il, tandis que Jean était à la fenêtre. Dès le premier regard, Jean avait aimé le visage de Madeleine, un visage d'une douceur enfantine et un peu austère en même temps, un visage discret, avec ce teint pâle qui ne prenait jamais le soleil, ses cheveux courts et d'un châtain neutre avant qu'il ne grisonne, ses yeux d'un brun commun, ce regard de petite fille sage, ses cils trop fins et à peine visibles, ce nez droit et menu qui semblait n'avoir pas grandi depuis l'enfance, et ses lèvres minces qui s'étiraient de temps en temps dans un léger sourire pour ne plus former qu'un trait bordé de 2 fossettes qui apparaissaient et disparaissaient dans ses joues rondes. Un visage auquel Madeleine n'aurait jamais prêté attention et qu'elle n'eût jamais songé à embellir par quelque artifice. Un visage qui semblait vouloir s'effacer dans ce souci inconscient mais omniprésent en elle de passer inaperçu. Madeleine avait toujours été la même, physiquement autant que moralement, et Jean aimait cette involontaire et naturelle fidélité à soi-même. Il lui arrivait parfois de regarder sur de vieilles photos de famille cette petite fille qui ressemblait tant à la femme qu'il aimait. Jean aimait ainsi Madeleine jusqu'à l'enfant qu'elle fut. Cet enfant qu'il n'avait pas connu, mais devinait à travers les photos, dans ce regard qui disait, à son insu bien sûr, outre sa timidité, toute la bonté qui l'habitait et n'allait jamais la quitter.